Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар! Яңы төҙөлөп барған йорттан фатир һатып алыу ысулдарын һайлағанда күптәр таралған, әммә дөрөҫ булмаған төшөнсәнән сығып фекер итә. Күсемһеҙ милек агенты аша йәки тура төҙөүсе компанияһынан фатир алыуҙың ниндәй ыңғай һәм кире яҡтары бар, һәм хаталанмаҫ өсөн ниндәй нескәлектәрен иҫәпкә алырға. Тәү ҡарамаҡҡа барыһы ла ябай һымаҡ. Төҙөүсе компанияһынан фатирҙар арзаныраҡ булырға тейеш. Сөнки сауҙа аралашсаһы процент өсөн эшләй. Һөҙөмтәлә фатир хаҡы ла күтәрелә. Әммә ләкин был бөтөнләй дөрөҫ түгел. Беренсел милек һатыу һәм һатып алыу системаһы бер аҙ ҡатмарлыраҡ ҡоролған шул. Бәхеткә күрә, баҙар цивилизация һыҙаттарына эйә була башланы. Һәм агентстволарға эштәре өсөн түләүселәр түләй. Әммә фатир хаҡтарына был бер нисек тә ҡағылмай, йәғни риэлторҙа ла, төҙөүсе компанияһында ла фатирҙар бер үк кимәлдә була. Шулай уҡ төҙөүсе компанияһылар тәҡдим иткән акциялар һәм ташламалар беҙҙең клиенттарға ла ҡағыла. Беренсел милек баҙарында агент аша фатир һатып алыуҙың ҙур өҫтөнлөк яҡтары бар. Сөнки риэлторҙар күп төҙөлөш компаниялары менән хеҙмәттәшлек итәләр һәм баҙарҙа булған бар отошҡо тәҡдимдәр менән таныш. Шулай уҡ үҙҙәренең репутацияларын һаҡлаған күсемһеҙ милек агентстволары ышаныс тыуҙырмаған төҙөлөш компаниялары менән эш алып бармай һәм бындай төҙөлөштә үҙҙәренең клиенттарына фатирҙар тәҡдим итмәй. Нисек һуң беренсел милек баҙарында фатир һайлағанда хаталанмаҫҡа һәм алданған өлөшсөләр һанын арттырмаҫҡа? Беренсенән, фатир хаҡы шикле арзан булһа, был уйланырға урын тыуҙыра. Икенсенән, төҙөүсе компанияһына күҙ һалыр кәрәк. Уның тарихы менән танышып, һалынған йорттарының сифатын һәм тапшырылған ваҡыттарын ҡарап үтеүе мөһим. Өсөнсөнән, баҙарҙа булған бар тәҡдимдәр менән танышып үтеүе мотлаҡ. Бәлки, яҡында урынлашҡан төҙөлөштә фатирҙар хаҡы отошлораҡтыр. Әгәр ҙә һеҙ беренсел милек баҙарында фатир һайлаһағыҙ, ышаныс тыуҙырған белгескә мөрәжәғәт итегеҙ. Беҙ был өлкәлә бар мәғлүмәт менән таныш һәм һеҙгә иң ышаныслы төҙөлөш компанияһыларынан фатирҙар тәҡдим итергә әҙер. Беренсел милек баҙарында фатирҙар һатып алыусыларға консультация, фатирҙар тәҡдим итеү, төҙөүсе майҙансыҡтары буйлап экскурсиялар һәм ипотека юллау хеҙмәттәре бөтөнләй бушлай күрһәтелә. Рәхим итеп шылтыратығыҙ, беҙ һеҙҙең һорауҙарығыҙға яуап бирергә һәр ваҡыт әҙер.